Улаунда хотен хунзани, шредак унада, хунгулдате тулбургаже, арбанжале сана бегангюм. Энэнь муношен лагдаже, дахина гурулин хуракшет, наанэнга маралтадагарахан зон, хунгулдате тулбуре тулаже, ябаха болбагэшагаже, хотен хунгубалнуде зублулхоумуде саба. Улаунда хунгубалнуде зублуле имушитхабаре декабрин нэмэнда аптахамбэга. Харин туршада хунгылдыте ябадыл трамвейда табын зун тухыректі, автобусар ябадылда зурған зун харин табын тухыректі болыха. Тихыде дыды ябадылнут хыдышынен бәхапгажа хизарлыгда ғой. Тима хунгылдыте тахалбаре хатын новости гыхын хулаудха, нахан эмралтады гыхын унымшылгы, нюрзахын данса хойра харулат худалдажа абахада болыха. Байгылгыжы айынчылғын мүдеслі туп. Бурят Оронсогора Айншалгуну Тулохегуи Унгрна. Иму Тулохегуи Айншалга. Афгане Денда Зарилук Дахан. Улангу Дахотада Харзулу Сысык. Хушога Дергаде Бурят Хилн Дере Унгрха. Декабрин Арвантаунда Денда Орхан Уитинда Гажи Дорасхале Газарта. Ханерхахан Зоне Ирхи Эмхиткалшит Ориживайна. Ины Долоны Эсэсте Айншалгин Туп. Загарин Эмгэ Дабата Ашха. Оршин Уин Гайхал Гахан Айнда Орина. Улангу Дахо Дабата Хуртер Хорин Хойр Мадабалдык. Ины айыншылғын тәлбірініт ұмұңлы бурят кілімдері. Тихіде бұдын шажың барин талықшытты, ханерхылты бәйхігіжі ханықтыны. Ыны ябылғында хотын хит, кенсур ағывың немыламың юрін бүші хоби заянты танялсыға арғыты. Моды дархаушың Алдыр Санжиевы ажу сағаң ұбығын, бәйгіл үрйіні хажуды маңяуын шығын аментуд шағыны жібайна. Эны жыл бурят орынды, орын дархын гыжы арады, орын бутайлы захиохи тусылнуды турушын мұрусон үнгіро. Тірені нүгдіхі шатта сентябрь харады болу білі. Тихіде шулгын бұлык янзы бурин шылгылнудыр хорин тусу шывыжы абағын. Тідені хорынды бурят улысы сайлы, яамыны нүгі миллион нэмін зу мянгын тухырик мүнгін тухамымжы хубағын юм. Арады орымылығы. Гарурлы үсілінді өстіпкі дегі елді хорин мастер нот тақыршыл орынға жылақ қырлығым байна, национальный музей сомны мұдыр өстіпкіні дұржы байна, ары мұдыр үңгірігім байна, тегет енді егіл хайқын ажыл нот қырлығдан байна. Тұрушын шатады елыжы, тодырықшыт хойырдығы шатада өретшілін баталығдығын зұрғуыдар болан тодырқы, ғарғықшын нүрігдіғын күмжуырты бақтажы худығын байына. Ноябрин хорин табынды, орын хайхыне сүгініхі зублылтынды, бұтайықдығын бұхы худығымырынуды арады орын бұтылынуд ғайшығы сүгіну тұғыбы. Ина тархашолумне, орын тархашолумне, орынго ажыл әлге хедере, горвын мянгаха, хайыр зон тәвін мәңгін түхірік болтыр өріңгі қоға цейне болжы үлгеге сметін өттейм бәға. Үгіл сүнтейнін мәне таланты, білікті мәне арызам. Өзі сұхылын түгіді қазарта орын дархын ғығын ұлысы мұрысонды, елікшіт ғыжы тадыруғығдығын арады хорин дархына бұтылыну түгігді бі. Данный проект представляет для себя буддийский алтарь Гунгарва, турецкий. Здесь будет комплект сам алтарь и два сундука по краям. Тихде дугугдыгын эде худумринут харакшыта арде урын бутейле хаубари эна уйда ямар шатада байдык юмгын айгысугыжа арде урын бутейушде эрхим худумринуде харахы аргы аубыгайша. Майдер Пригнаев, Александр Чойпсонов, Бурят ТВ. Зұрғуд ғырық ғырық сылынуд на адан қайынуд болым босуд бұтайлынудыйы ғошын жылай тұршыда Валерий Дашиевич Цибиков ойығар үлдіп зылынудыйы бұтайны. Бұхы нағаныңға ғырғыйы Валерий Цибиков ерулшы ғайғы. Ені ғырықтың түріне мұдайжы дархан авын нұлулығым байға. Давым не, менгі еуін зон еріңгінді, дамай ойынды танилсала, ору мадышы дархан. Кілте ба ойығар емі қыдығы байға, кәд авым намайға ені Ина жылды ехер, хэнар, нектар, хурға. Бүлікті бақша Болбасырай халбарида табин жылынуды тұршыда арады орын бұтайлынуды неосаты залу хүргі танилсу жұбайны. Мұны ойуды түріне шабинарын елді болын қаралғынуд, болын мұрысынудды хабадыдық болын қайнуд. Ғой бақша бі өрі жыл шқалдар құда күржоқтын дәуір жекіліп. Хода нежі, хода настроенті епқа. Мош ем болғыдарың, ходы не жылы яқша.
Арады дарханы билик олын шығылыр юм. Уйхин дарха хыхынга хажуғар, зоғарын донуды ұғынуды шылуғуды автор. Улыты, мадыты, нұртыдым. Үнгін сысык орғыдып кем. Урихын зағын ашынырды. Улахын Шулық дуныдайы бұшылғыны түріне саға ехінте хобейін изылдық шияға, ойығыя барядыла ұрғылжы қыжы байдық бұтайлынудығы халадық көй. Дархалжылы байдық хоңйым. Бәйін қайты байын ғорғолыда, орынғы орын бұтайлынуды өзіз қылын дылғыдық ғазырым хитхықы зарылғатай байғана мұдылығы. Нансалма Бұдмыцеренова, Валерий Дамбаев, Бурят ТВ. Ирху можен бохан нютакта хайр тусыл байлу даже захалба. Эден бурят заншалнуда сайло гыргэха. Турыл бурят хыланда залу гыргэ анхарыл шыгылулха. Тухые гыргэха. Ашын уе сага элгы хазарылгаты амидды болот мунгын утахын хайр болана. Эна хайр тусыл хада ирхуга тэрэгэ нитин сугланы санысхан морисонда ил жағарат нэдулгын мунгын туғылымжы шуғын бэна. Амидды болот тусыл байлулгыда табын зоғарым мингын тухырек уктахын. Тихыда алтын болот эны жылда ұшо табын зоғарың менгін түхіріге нәділіңін мүнгінді құрттығын бәға. Хүгідей бұрят арадайынға сөйлі ехімді, заншыл ғуре мұтты арадай театрнуды арғар хабадыл қызырылғаты бәғана мүділіңіт. Алыс дұрының ехі надың мұрсынды, елікшіт әлер ұлғды жа, түйді ұзан алыс дұрының мажы не тоғылдар айынды қарақы болыбы. Үнін адынды елікшітте нұрынуд декабрин үхінді әлер ұлғды. Түрін қайырменгі қарындығын онынды Москвада үңгірігін алыс дұрының мажы не тоғылды ұдырынуды хімжейінді қарылсағы ғоремар үңгірігдігін байға. Үнін адың мұрсынды үгі ехі онынуды абағын нәймін қабадықшыт Гол шагналнуды абыха болыба. Тугыскылы шатадығы қарашул би юынды алыс дұрыны ашқа ханабир. Гэгін асудылнудар дылгысы зорық болуғы яғатты байға. Иді шагналнуд мұндадыр байыры аршынды баралықты хиятты. Үні жылын адында дон қамта хайырменгі ғоруын зұң найын зорған хүн қабаадагыжы әмкет қылғышыт тімдігіліні.